Амар сайн, хүндэтэ үхибүүд! Буряад хэлэнэйнгээ хэшээл эхилэе. Гэрэй даабари дабтая. Зай, гэрэй даабари ямар байгааб? Хэн намда хэлэжэ үгэхэб? Гэрэй даабари «Буряад хэлэн» гэһэн шүлэг сээжэлдэхэ ёһотой байгаабди. Хэн сээжэлдээб? Би сээжэлдээб, би хөөрэхэ дуратайб энэ шүлэг. Зай, Сэлмэг, хөөрэжэ үгэ даа, шамайгаа анхаралтайгаар бултадаа шагнахамнай. Байгалай уһандал арюун тунгалаг, басаганай миһэрэлдэл урин налгай буряад хэлэмнай. Эртын манандал үнжэгэн сагаан лэ, эхын альгандал энэрхы дулаан лэ буряад хэлэмнай. Бэрхэ даа, Сэлмэг, бишни шамда 5 табихамни. Зай, үхибүүд, иигэжэ буряад хэлэеэ үзэжэ, буряад һайхан шүлэгүүдээ сээжэлдэжэ, буряад дуунуудаа дуулажа, түрэл нютагаа суурхуулжа, һайн һайхан ажаһуухамнай болтогой.